Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwavũthĩĩsye ateti ala meũkosoa ũtongoi wa President William Ruto, na aiweta kana Akenya nĩmeyonee ũthũkũmi kana maendeeo ala me nthĩnĩ wa serikali ya Kenya Kwanza mevo ma kĩsomo. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Nandi, Stephen Sang, ũla watete ũthũkũmi wa President William Ruto na kũweta athũkũmĩte vanene kwa kĩlungu kya myaka 2 kuma alika ũtongoinĩ. Aivingũa kĩwanza kya ũteti kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũvothea kanisa wa Saint Peter's Catholic kĩsionĩ kya Kapsabet ĩlembetanĩ ya Rift Valley, spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula nĩwaweta akosoi ma President William Ruto maina agenda ona ĩmwe ya kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee. Aweta Akenya maendee kwĩw'a mũutĩ wa ũthũkũmi wa President William Ruto. Wenye wanakunywa pombe na kupiga kelele, hawa hawakosi kila mahali, hata kwetu wako. Wako wengi, wachache unaona kwa soko. Sema hii, ukiuliza wenzetu, "Kwa nini hamtaki William Ruto aendelee?" Anakujibu, atasema, "One term." Sera yenu ni nini? Kasongo. Sera yenu ni nini? Ruto must go. Those are not policies. Hiyo si sera. Hata wakati wenu, unakumbuka tulipokuwa bunge, kulikuwa na mzee kutoka Murang'a anaitwa Kenneth Matiba. Kila wakati alikuwa akisimama bunge, anasema, "Moi must go, Moi must go." Siku moja, unakumbuka Jaramogi alimuuliza, "Na wewe umekuwa unasema Moi must go, has he gone?" Si bado yuko hapa? So sisi tumemwambia rais, hiyo kelele ya chura isikuzuie kunywa maji kama we ni ng'ombe. We fanya kazi yako, Wakenya wenyewe watakujudge in the best way they know. Because people can see, people can understand, people can feel kwamba you found us here, umetuleta hapa. Ulitupata hapa, umetupandisha hapa. Mũmbunge Julius Meli na Gavana Stephen Sang maiweta kĩla President William Ruto wĩkĩte nthĩnĩ wa myaka 3 ya ũtongoi kĩanany'a na ũtongoi mũvĩtu wa nthĩ ya Kenya. Maiweta nĩwaĩlwe nĩ mula wa kelĩ ta president. If you look at what William Ruto has done in 2 years and compare with what Uhuru Kenyatta did in 2 years in his first term, compare with what Kibaki did in his 2 years in his first term, you will have an objective and a fair conclusion that William Ruto has exceeded expectation in the term that he has worked within the last 3 years. The president deserves a second term without any much noise. 10 bila nini? Break. Sisi hapa, zile maneno tunasikia wengine wanasema siasa ya one term, one term, hiyo ni porojo yao. Sisi tunajua katiba yetu inasema rais anachaguliwa mara mbili. Si namna hiyo? Seneta wa Bungoma Wafula Wakoli aenda mbaĩ ya Mulembe kũũngama ĩtina wa President William Ruto nĩ kana kũtetheka na ũtongoi ĩvindanĩ yũkĩte. Nataka kumpa rais mara ya pili. Wakati wetu utakapofika 2032, mtatukunakuna ama mtatuambia tuende kwa ukuta? Kama mnasema ukweli, sema amen. Nĩlivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.